Welcome. It's an for YouTube channel here. Ndi nkhani yokhudza chete yemwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino MICHEAL USI wakhala pa zachidwi chake chodzayimira pa mpando wa mtsogoleri wa chipani cha UTM. Izi zikudza potsatira kutha kwa nthawi yomwe chipani cha UTM inayika kuti onse ofuna kudzayimira pa mpando wa mtsogoleri wa UTM akhala atapereka zikalata zawo kusonyeza chidwi chawo chodzayimira pa mpandowu pa mkumano waukulu wa chipanichi omwe udzachitike pa 17 mwezi uno mu mzinda wa Mzuzu. Kufikira dzulo lomwe ndi tsiku lomwe chipanichi chinayika kuti ndilomaliza kulandira zikalatazi, Newton Kambala, Patricia Kaliati, Dalitso Kabambe komanso Dr. Matthews Mtumbuka ndomwe anatakwanitsa kupereka zikalata zawo. Komabe pofika dzulo chipani cha UTM malingana ndi mlembi woyendetsa chipanichi Augustine Mtendere chinali chisanalandire mawu aliwonse kuchokera kwa USI ngati anakali ndi chidwi chodzayimira pa mpando wa mtsogoleri wa chipanichi potsatira kulephera kwake kupereka kalata zosonyeza chidwicho. Mtendere akufotokoza zambiri kuolemba nkhani wathu Malumbo Ngwira momwe yayendera ntchito yolandira zikalatazi kuchokera kwa awo ofuna kudzayimira maudindo osiyanasiyana ku mkumano waukulu. Ntchito imeneyi yoyamba last week Friday ndipo lero ndalandira kalata ya bwana Kambala. So far pakali panopo ntchito imeneyi ikuyenda bwino chifukwa ma presidential hopefuls amene akupikisana pa mpikisano wa president ndalandira makalata awo a anthu 4. Oyamba amene ndinalandira kalata yawo ndi Dr. Kabambe last week Friday, achiwiri anali Dr. Mtumbuka, ndipo achitatu anali Honorable Patricia Kaliati. Lero mauno limene tositachitira umboni kulandira kalata yochokera kwa bwana Newton Kambala. Ndipo ntchito imene kwa ine manga anandipatsa ntchito yochepa kwangolandira makalata amenewo kotero kuti hayi ndiulemu ndithu umene andipatsa chipani au convention committee ndipo ndiona ngati kuyenda bwino kwambiri palibenso vuto imene ndakumana nayo. Tsiku lotseka ngati deadline ya kulandira makalata nomination papers from presidential candidates angakhalenso ma aspirants ma positions ena aku convention. Tsiku lotsekera ndi Monday 4th November 2024. President achipani sijingayankhepo chilichonse force nalandire mawu kapena message ina iliyonse chokera kwa iwo olo kwa nthumwi zawo kuti abwera liti zapereka nomination papers awo. Ndipo zoti analipira osanalipire zimene zonse singayankhe mwina analipira straight ku convention committee. Ndiye ndingatero kuti lero mpaka pano palibe chilichonse chomwe ndamva cha president achipani kuti nawonso abwera kudzapereka mapepala awo. Augustine Mtendere, mlembi woyendetsa chipani cha UTM. Ndipo kuyambira dzulo malipoti omwe wailesi ino singatsimikize akhala akumveka kuti chipani cha UTM chonjezera nthawi yolandira zikalatazi potsatira kulephera kwa akuluakulu ena kukapereka zikalatazo. Tikhati kupatsirani zambiri za nkhani mapulogalamu athu otsatira. Koma pakadali pano Newton Kambala yemwe ndi mmodzi mwa omwe aonetsa chidwi chodzayimira pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM watsindika zakukonzeka kwake kudzatsogolera chipanichi akazasankhidwa ku mkumano waukuluwo. Kambala watsindikiza izi polankhula ndi olemba nkhani wathu Malumbo Ngwira. Ineyo kuti ndiganize zopereka mapepala anga lero ku chipani cha UTM kuti ndime nawo pa position ya president sizikuchitika chifukwa choti ndikufunitsitsa ngati munthu kuti ndingokhala president. Izi zikuchitika chifukwa choti ndikudziwa amalawi ambiri akufuna mtsogoleri amene angapitilize ntchito imene anasiya Dr. Salos Chilima imene ankafunitsitsa kuti amalawi tsiku lina adzapeze ufulu pa chuma kuno ku Malawi. Amalawi adzapeze mwayi woti akakhala kuti akudwala azipeza mankhwala mchipatala. Zimene atsogoleri ambiri amene amafuna maudindo chifukwa cha dyera sakukwanitsa. Takhala tikuona amene zakhala zikuchitikira kuno ku Malawi kuti anthu avutika ndi umphawi. Ine zimenezo zimene zandipangitsa kuti ndichite nawo pofunitsitsa kuti zimene angafuna Dr. Chilima tapatse amalawi podzerera mu tsogoleri wanga pa chipani cha UTM.
makhala mukunena kuti chipani chimenechi sichogulitsa komanso anthu okasankha atsogoleri akaoneke zinthu ngati zimenezi mufuna kunena kuti chani? Ine kabiri ndimanena kuti chipani cha UTM sichili pa malonda. Zimenezi ndikunena chifukwa choti pala anthu ena amene akufuna maudindo akutama ndalama kuti iwo ali ndi ndalama akhoza kupatsa ndalama ma delegates. Ndikudziwa kale kuti kula anthu ena amene akukonza ziwembu zoti tikapita ku convention ku Mzuzu akayendere ma delegates kumapatsa ndalama usiku ndi cholinga choti iwo akavoteredwa osati chifukwa choti ndatsogoleri oyenera koma chifukwa choti ndatsogoleri amene akuganiza kuti ali ndi ndalama zambiri. Chifukwa chake ndikupempha kwa ma delegates kuti ayesetse kuti voti yawo asayigulitsa ndi ndalama chifukwa akatero azunzitsa nawo kutsogolo. Tiyambe tsopano tinyamuke kuyamba kusankha atsogoleri amene akhoza kuchita zokomera Malawi osati zongokomera iwowo pomatigwira m'maso kumaganiza kuti ndife opusa akhoza matipasa ndalama kuti ife tapatse voti. Newton Kambala, mmodzi mwa omwe aonetsa chidwi chodzayimira pa udindo wa mtsogoleri wa chipani cha UTM. Tikupitiriza programu iyi ndi nkhani yokhudza ganizo lomwe akatswiri pa nkhani za sakatula mbiri ya dziko lino ayikira kumbuyo lomanga chiliza cha makono cha mmodzi wa mamulumuzana pa ndale za mdziko lino Gwanda Chakwamba. Tikunena pano boma layika kale m'manyuzipepala chidziwitso cha lingaliro lake lopereka ntchito yomanga chilizachi ku kampani ya PMC Limited yomwe idzadye ndalama zokwana 2.7 billion kwacha. Ndipo mwa omwe alandira ganizoli ndi Conleth Chester Selenje, akuluakulu a Lost History Foundation, poyankhula ndolemba nkhani wathu Tumbiko Nyirongo. Maganizo omanga chiliza osati kwa Chakwamba wokha komano omanga chiliza cha anthu amene tikuona ngati akuyenera chiliza ndi maganizo abwino. Nde apapatuka mba cha nkhani ya Gwanda Chakwamba kuti boma likufuna kumanga chiliza cha iwowo. N'chifukwa chake tikuyenaso kukamba zoti Gwanda Chakwamba anali ndani komanso anachitapo chani pa mbiri ya dziko lino. Chifukwa anthuwa ndi anthu akuluakulu pa msinkhu, kusonyeza kuti sanayambe ndalezi lero, anayamba ndalezi kalekale ndithu. Andi misinkhu ya malemu Gwanda Chakwamba anayamba ndalezi pamene timalandira ufulu nkuti yowonso ali kale mu ndale. Choncho tisakhale ndi chithunzithunzi kuti anthu amenewa ayamba ndale 1994 ndi matipate ayi. N'chifukwa ndikufuna ndiwunikireko zomwe mbiri ya dziko lino inasunga kapena yasunga zokhuza Gwanda Chakwamba, moyo wawo wa ndale kufikira pano, komanso kuti dziko lifanizire kuti mmene adusa Gwanda Chakwambamu kufika pa tsiku la lero ndi munthu woyenera chiliza kapena si munthu woyenera chiliza. Poyamba tinene kuti tikanena kuti zowayenereza ndi ziti, ine ndikanakamba za chimene akhala kuyambira zaka za mbuyo mmene amayamba ndale kufika pano. Gwanda Chakwamba akhala ndithu mchipani cha Malawi Congress kuyambira pamene timalandira ufulu wa dziko lino kuti iwowo ali kale ndithu phungu wa dera lina la Msanje limene timalidziwa ali ku Msanje. Komano mu 1964 anali munthu amene anali nawo mu imene timati cabinet crisis, pamene iwowo anali mbali ya boma kutsutsana ndi anthu amene ankafuna kusinthika kwa zinthu mdziko lino. Choncho fora anthu amene amafuna kusinthika kwa zinthu mdziko lino, Gwanda Chakwamba anali mbali ya boma imene imayankhula kuti mbali iyo ili bwino zimene kupanga za bwino. Tikawerenga mozama zimene zinakambidwa ku parliament mu nthawi imeneyo mu September 1964, nthawi ya cabinet crisis, Chakwamba anayankhula kwambiri, ndipo tikhoza nati anayankhula udyo pa zimene anayankhula. Akutero anakhalabe ndithu mchipani cha Malawi Congress kwa nthawi. Kenaka dziko ndi dziko zinthu zinazatembenuka mpaka na Kamuzu anawamanga, boma linawamanga. Choncho atatuluka boma lomwe linasankhanso kukhala
wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino pamene akamuzibanda ankadwala akamuzibanda mmene amadwala atapita ku Garden City kulanda chithandizo. Panali anthu atatu amene amayendesa dzikoli, a John Tembo ndi ena mangwayo wala pang'ono komano wina anagwanda chakwamba anthu atatu. Conleth Chester Serenje, mmodzi mwa akuluakulu ku Lost History Foundation. Usi is playing evil games. He better start his own party, as Nankuma did. Uyuyu akufuna ape UTM amkodo mwanyali mfuzitsometa mbali in Cholo na Nsato. Dr. Michael Usi's silence on his UTM presidency candidature sparks uncertainty, affecting party morale, supporter enthusiasm, and his own political prospects amid rival candidates growing momentum. Fred Kalolo from Chidimba in Blantyre. Vuto ndilotera na ku UTM mpaka pano sakuvomereza kuti Chilima anamwalira nchifukwa kuona ngati Michael Usi si president wawo, koma Usi wachita bwino kusapereka mapepala ake chifukwa pali ena omwe akuzitenga nzeru choncho asadabwe ine KK. Chifukwa chimene Dr. Usi sanapereke zikalata zawo akudziwa okha chifukwa tsiku lomaliza amalidziwa. Izi ndizongofuna kuchedwetsa convention ku chipanichi. Fredson adanitsa kumeneko ndi kwa Manase ku Blantyre. Michael Usi ndosokoneza akudzimva udolo kwambiri akugwiritsidwa ntchito ndi MCP ndicholinga chofuna kubalalitsa UTM koma sangakwanitse wachipanazo ine misiri olimbikira kumeneko ndi ku Blantyre. Kupitirira kuona maganizo ano pa nkhani zimene tikulutsa mawa wa tsiku lalero. Michael Usi really knows that he will not win at convention following his behavior with MCP, which Malawians have discovered him being evil man. Manganya is a person who had connived with Congress members to attack SKC politically, so we don't want him in leadership of Malawi again come 2025 as with MCP party. Simon in Ndilande. Jusa kuchiradzulo on Michael Usi's candidacy, I may use Honorable Mkaka's words saying ndale sapanga masana anakuona ndale amapanga usiku anaragona. Those whose moves are obvious are not fit for a big party like UTM. Still appreciating your views regarding the stories that we have this morning inside Good Morning Malawi here on Mich FM. Zimene apanga Usi kusakapereka makalata oyimira presidency siku loseka litakwana ndikuzikonda kufuna chipani chiwapase tsiku lawo okha azaonetse kuti ali ndi anthu ambiri owatsatira koma chimene angadziwe nchakuti masewero amapanga aja ndi utsogoleri ndi zinthu ziwiri zosiyana koma ku convention sangawina kudziwiratu. Mantuwa Mbulumbudzi CB. Why are we wasting money on people who are already dead? Yes, Chakwamba contributed to the politics of this country, but the timing is bad. Anthu akufa ndi njala ilmukamange chiliza mpaka 2.7 billion boma lima priority yake sali straight ndithu ine nakari kuchapima kumeneko ndi ku Blantyre. Tunena kuti akuti bwanji pankhani zimene tikulutsa Manganya iwo pangadala kusakapereka manomination yake cholinga asokoneze nsonkhano komanso tsogoleri mulibe ine Nyentei. Kunena zoona chakwera walephereratu 0/10 ndipo dziko la Malawi labwerera mbuyo pa zaka 4 zimenezi ndipo MCP sazapezekenso Malawi muno mpaka Yesu adzabwere ine Inoki kuseriwe kumeneko ndi kwa mwati ku Blantyre kwa Chemusa. Tuone ngati nthawi ingalole kuti tuone konsoma uthenga ena. Usi ndi wa MCP not UTM asati kwana ameneyo munthu oyipa. Tuone kuti uthenga umenewo atumiza ndani. Timapempha kuti mukamatumiza uthenga wanu tiziwitseni dzina lanu. Amene wanda Julius Bonongwe. Usi amapanga zake zokha salimbane naye komanso latapando kapereka zipepala fitilibe naye atendi Elias kumeneko ndikundilande. Tonena kuti akuti bwanji mawa wa tsiku mukamalimbana ndi Usi mono ngachipani ndwa MCP ine Shadrack Banda kumeneko talowa. Uthenga otsiriza mawa wa tsiku lalero chifukwa cha nthawi ukhale uwu Usi sangakhale mtsogoleri wa dziko ndodelera komanso achibwana. He's already vice president of the country and he has nothing to offer to help Malawi come out of the current economic crisis. He's good at drama performances and not politics. Bison Madi, that's in Cape Town, South Africa.